He has about 45 seconds on the river before he hits our mark. Simon, we're watching from the top. I'll let you know as soon as he's coming around. Copy. Copy, let's go. Yeah, we are ready. Let's up. Hey, camera B set. Camera B set. Camera set. Alright, Brent is dropping now. Camera rolling. All cameras roll. All cameras roll. All cameras roll. Roll. And action! Honestly amazing to be here in Lake Toba. It's hard to believe that at this point in the year, in the world, and everything that's happening, that I get to come here and work and experience it. It's just so grateful for this opportunity. The shoot has been a pretty crazy experience. It's incredibly magical, majestic. I mean, the landscapes are incredible. I've never seen anywhere like this in my life. It's a real surprise to me that somewhere like this with such majesty and natural beauty exists in Indonesia. I thought I'd travelled a lot around the world and I knew a lot about these places, but actually this is one of the most spectacular places I've ever been. Life is good. Indonesia itu memang yang dikenal as a wonderful destination gitu. Keindahan ini dari berbagai aspek ya, jadi aspek alam, aspek budaya, aspek orangnya gitu ya. Toba dan sekitarnya ini merupakan destinasi yang dari tahun 90-an atau malah 80-an itu sudah dikenal oleh wisatawan mancanegara. Toba adalah tempat yang sangat bagus dengan ceritanya yang luar biasa, mempunyai budaya yang kuat, dia mempunyai alam yang luar biasa indah. Nah, ini yang harus kita tunjukkan kepada dunia bahwa Toba bukan hanya danau yang bisa dilihat, tapi adalah destinasi yang di mana kita bisa melakukan berbagai aktivitas dan juga berkomunikasi dengan masyarakat secara baik dan kemudian sangat menarik untuk kita experience-kan gitu. How's it up here? So cool, isn't it? We're on an island in the middle of the lake. Look at it. Island. Paradise. Unreal. What's it called? You know, I still think in some Western countries, people don't know everything Indonesia has to offer. I mean, people think it's only Bali, it's only palm trees and paradise beaches. And that is one thing that Indonesia has to offer, which is amazing. However, there's so many different types of culture throughout the country. And so many different types of landscapes, different types of weather, different types of, you know, like everything is completely different throughout the whole country. So Sumatra is a place I've been a few times, but I've never got to visit Toba. So when this project came up, we're pretty excited to see what it has to offer because there's a lot of history in this place. Manusia, alam dan budayanya. Itu hal yang nggak bisa terpisahkan ya. Ketika kita masuk ke tanah Toba, kita harus memahami alamnya dan ketika kita memahami alamnya, kita memahami budayanya karena budayanya ini adalah nyawanya ya gitu. Nah, tiga elemen ini yang penting yang aku rasa perlu disampaikan di komunikasi ini. Sejak 2 tahun lalu sudah mulai berpikir, sudah melihat tentang potensinya Toba. Dengan keindahan alam yang luar biasa, dengan budayanya yang begitu mendalam, kita mikir gimana caranya approach yang terbaik untuk mempromosikan wisata di Toba. Solusinya adalah kita mempromosikan wisata adventure. Kita menunjukkan di sini bahwa Toba bisa mulai dari yang sangat leisure
sampai yang sangat ekstrim dan kegiatan wisata olahraga. Nah, dari situ baru kita kembangkan apa saja potensi yang ada di Danau Toba ini. Lalu kita mulai mapping tentang mountain bike, kita mapping tentang kayaking dan rafting, lalu paragliding, dan wisata budayanya juga. Toba itu mengundang Anda ke sini untuk mengeksplor di sini, untuk lebih tahu tentang Toba dan untuk mengapresiasinya. This is the time to reveal our truth, to be one within, and to discover the wonder of life. Menurut saya, ekstrim sport itu kegiatan spiritual. Ketika kita melakukan kegiatan yang batasannya tipis antara hidup dan mati, antara antara ada dan tiada, itu adalah kegiatan spiritual. Artinya kita berserah. Artinya kita memasrahkan diri kita sama alam semesta ya. Nah itu mungkin tiap pelaku ekstrem sport ini punya kesadaran itu ya, gitu. Karena dia nggak bisa ngelawan untuk melakukan sesuatu ekstrem sport, artinya ada sesuatu risiko yang lebih besar gitu. Nah itu menurutku kegiatan yang sangat spiritualis. Kuatkan kami dari hari pertama hingga terakhir, hingga selesai acara ini. Oh, mula jadi sangat digodoau. Balpuru dalan ni tu akka na merbisuki. Oh, dongan. Ini ceritanya tentang Mangupa-Upa sih. Kita kedatangan 3 atlet internasional di mana mereka datang mengunjungi tempat ini, mengunjungi Danau Toba, dan khususnya juga datang ke tempat kita di mana kita dulunya ada sebuah perkampungan tua yang memang dikepalai oleh seorang raja, adalah kerajaan di sini, dan orang Batak bilang ini adalah kenagarian Simanindo, di mana opung kita dulu adalah raja di tempat ini. Nah kemudian si 3 atlet nanti akan datang, kemudian akan diupa-upa itu seperti mengucapkan selamat datang dan memberikan berkat kepada ketiga atlet yang akan melaksanakan kegiatan mereka di Danau Toba. Dan kemudian nanti akan ada tortor bersama, dan ada pemberian ulos kepada ketiga atlet, dan ada juga semacam tarian bersama, dan ada satu mungkin sedikit akan dimasukkan tentang andung. Itu adalah salah satu tradisi vokal musik Batak pada masa lalu. Kita banyak berbicara, banyak sharing dengan Ivan dan Vicky terhadap budaya Batak sendiri, di mana pada masa lalu seperti apa, dan kemudian dikembangkan dan terus digali. Saya pribadi juga banyak dapat masukan-masukan juga dari Vicky ya. Nah kita saling mengisi terhadap satu sama lain, ada masukan, dan bisa menciptakan satu hal yang baru untuk proyek ini. Ya sebenarnya budaya kita itu kan sangat luar biasa. Kita itu memiliki akar budaya yang kuat, identitas yang kuat. Hanya seperti ini kadang tidak terekspos, tidak banyak yang mengetahui gitu. Tapi begitu kita gali, sebenarnya kita itu punya keindahan yang luar biasa, kekuatan yang luar biasa. Mungkin
nggak banyak, tapi ada beberapa penari yang dia ketika memerankan satu part gitu ya, satu peran, dia menghayati dan dia masuk ke dalam peran itu secara transend. Penari Jawa dan Bali itu memahami konsep itu. Salah satunya Mas Anter, karena dia memerankan satu sosok yang sangat kuat ya, yaitu naga Raja Padoha yang dipercaya itu energi yang menopang tanah Toba ini. Kami melatih anak-anak yang memang benar-benar tinggal di daerah ini, kemudian saya melihat potensi mereka, melihat dasar-dasar gerak mereka, berkenalan melalui tubuh atau gerakan tubuh mereka, kemudian kami beri motivasi untuk lebih bisa bebas lagi, tidak takut salah, tidak khawatir, tidak takut jelek gitu. Begitu kemudian kami arahkan untuk lebih membebaskan tubuh mereka, karena memang konsep dari koreografi yang kami buat itu memang lebih pada konsep koreografi kontemporer gitu. Tapi tetap tidak meninggalkan spirit tradisi. Cukup menantang mungkin buat dia karena ini memerankan tarian Batak. Tarian Batak ini berbeda gitu, musiknya berbeda, temponya beda, dan gerakannya pun beda. Nah itu paling yang aku sampaikan ke Mas Anter cuma sederhana, ya coba ambil sukmanya dari adat Batak dan segala bentuk gerak dan tarinya, dan karena ini kontemporer ya, dan diimplementasikan secara bebas dan kontemporer dengan kebatakan ini gitu. Dah, ikutin tempo. Dah, maju Mas, maju. Dah. God, it's amazing, man. So cool. Mengenalkan, kemudian mengangkat satu kearifan lokal atau mungkin seni tradisi, atau itu kalau dengan rasa senang kan pasti orang-orang juga akan ikut senang gitu loh. Karena kita prinsipnya kita kan berbagi keindahan gitu, kira-kira seperti itu. Listen to it, the song of the universe. Ini temanya. Ikutin sulingin tadi. Iya. Keren deh. Vicky Sianipar itu anak Toba dan dia satu-satunya ya musisi yang sangat dedikasi dengan tradisi dari Toba ya. Dia memahami semua elemen tradisional, elemen-elemen Batak yang lain, alat-alat musik yang transendental, alat-alat musik yang sifatnya mengajak untuk bergembira, gondang-gondangan. Dia tahu semua, dan dia harus mengerjakan proyek ini karena ada ikatan esoteris lah. Ya pada dasarnya memang ini sekilas seperti hanya video promosi pariwisata untuk turis-turis mancanegara gitu ya. Tapi kita satu tim ini sepakat akan kita pakai untuk menggali sebenarnya budaya kita tuh seperti apa sih gitu loh. Esensi dari budaya yang udah ada selama ini tuh roots sumbernya, source-nya seperti apa. Itulah yang mau kita coba tampilin dalam video ini.
Mas Ivan kepengen aku juga turut ikut berproses dalam produksinya. Dan menurutku ini bagus banget karena mood yang tepat membuat sebuah karya musik yang tepat itu membutuhkan juga pengalaman hidup yang tepat. Nah, makanya diminta aku di sini ikut terus selama 2 minggu untuk mendapatkan apa ya, kalau bahasa kami itu mendapatkan energinya ya. Nah, energi inilah yang nanti dipakai waktu bikin musiknya di Jakarta. Ide-ide dari film saya itu memakai intonasi yang sederhana, mempresentasikan Asia pada umumnya ya. Kalau kita lihat mantra-mantra, chanting, selalu ritmenya sederhana. Kayak kita baca mantra, mungkin mantra Buddha, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Om Mani. Nah itu repetitif. Ini suling ya? Gabung nih dua-duanya. Konsep chanting ini, konsep mantra ini, ya saya sampaikan ke Vicky, dan Vicky memahami banget. Vicky saya kasih kebebasan untuk explore elemen-elemen musik apa yang mau dipakai. Tapi di awal ya pasti kita banyak diskusi mengenai, oke, ini kita pakai suling, oke, ini kita pakai sordam gitu. Oke, ini kita pakai, kita di tengah memakai ini gitu. Nah, sisanya ya Vicky yang akan explore dan akan membuat ini jadi magis. Jaga diga ding dong, jaga di gudang. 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 So what we'll do is someone could run the GoPro down, we'll get him to reset, and then perhaps there's another shot. We'll see how the light levels are. Drone set, yeah? Camera A, camera B. It's UD set. Camera A, camera B set. Drone not set yet. UD, okay. Set pa, we set. Camera A, camera B set. Set pa, set. You guys know where Brent is entering? And B set. Okay, but do you know where Brent is entering, or do we need to watch for him again? Go for Simon. Hey buddy, you know where Brent is dropping in? You can see him? If I can't see him, so I'll still need someone to call it. Call action and we're okay. Be that. Hey, camera B set. Camera A set. There's no one. Just action. Rolling, run, and action. All cameras roll. All cameras roll. Brent is getting in the water now. He's going to paddle upstream for 30 seconds, and he's going to come in. In the same position, right? Why nobody tell us that the spot is different? Brent is in the same position or not? Coming from a new spot, closer. Oh my God, man, no man. We just said it was a different spot because we didn't bring a car. We just brought him before the rapids. We just said this. Which one position? We are drawn here. We cannot see, but we don't know the position exactly where they are. Itu kita nggak bisa prediksi, dan kita nggak punya pilihan banyak untuk titik-titik dan spotnya, dan kita cuma punya waktu action itu total cuma 2 hari gitu, dan itu harus punya keputusan yang presisi ya, untuk menentukan titik-titik kamera, karena kita nggak bisa riset gitu, kita nggak bisa oke, action, semuanya ikut kayak ikut arus, si Brent udah dalam kondisi yang terbawa arus ya, kita nggak bisa untuk stop, kita cut, balik dulu, nggak mungkin gitu. Sangat presisi banget untuk menentukan titik kamera, pergerakan kamera sama manajemen dari ya manajemen waktu dan kamera ya, dan itu sih, itu sangat challenging dan sangat butuh keputusan yang tepat di situ. It was really good. It was amazing. Didn't feel like work. I felt like I was playing. If I had a microphone on, it would have been like woohoos all the time. Logistically hard,
but the shots are rewarding. And I always shoot for the high five moment. So if we get a shot that's really incredible, but also storytelling, and we're shooting the director's vision and shooting the boards, then that just makes it so much easier to shoot. And the logistical side goes away once the shot's in the can. And see, the sun is here, so I will have the drone on the right side, and you will be on the left, and then you have this. So what you can do is like make circle around here. Ada pengalaman baru kan kerja sama orang-orang film gitu. Sebelumnya emang basic saya bukan yang di film banget gitu. Jadi cuma ya paling freediving, surfing, yang daerah-daerah situ aja. Emang kalau dunia kayak modeling gini tuh baru banget buat saya. Makanya kayaknya seru juga nih, ada tantangan, bisa belajar baru ya kan, kenal orang-orang baru juga, jadi seru. Ya, tempatnya juga bagus banget di sini. Kenapa Oli, kenapa brand, kenapa Nistia? Karena kita mencoba menggabungkan ada yang internasional dan ada yang sebagai tuan rumah di sini, gitu. Dan itu dipresentasiin oleh Nistia. Honestly, from the moment that Josh briefed me on this project, as soon as he said the words Asahan River, I was like, I'm in, I want it, yes. The opportunity to come and kayak on that river, I mean, how could I say no to that? The river is better than I expected, honestly. Like it's really cool because it's got this big, powerful nature, but it's so friendly. Like normally on that style of river, you have a couple of spots that you really don't want to go into, and if they get you, you're going to be stuck in there and you're just not going to have a good day. On the Asahan, there's one rapid. There's one rapid called Nightmare where it's a tight line in between a huge hole, but the rest of the river is just so friendly. It's unbelievable. My first lap down there, I was following one of the local kids, Arun, and he was showing me down his home river, and I was just giggling, you know, just warm water, beautiful landscape, big waves, nice moves. It was so good. This place looks incredible. I've been having a blast hanging out with the kids while we wait for the rest of the production crew. It's been really cool. I really enjoyed the riding. The riding was amazing. Just to have riding like that with a backdrop like Lake Toba is unreal. Like to start at the top of a trail and behind you is a giant volcanic lake. That's pretty rare, so that's been amazing. I didn't do much research before I came out here, and I couldn't believe how big the caldera is and how huge the island is in the middle. Like, man, if that's a volcano, that's a big volcano. Ollie, he's just practicing going over this jump. And you'll be more. Nice one, man. Hey, thanks, dude. Nice one. Thank you. Thanks. How's it? Kind of feel like I'm just being taken on an adventure, and I get to look around, do whatever I want, and it's being filmed. So it's not high pressure or anything. I'm not when I ride, it's not too difficult. So really, this is a very enjoyable trip for me. It's been awesome to work with all of them, and you know, they're all very different in ages and where they come from and their culture, but they've become quite close through this trip, and it's been really cool to watch. Yeah, it's been awesome. They're really on their journey together.
I think for me something that's really cool about this project is we have a very unique team. We've put a crew together that includes people from all around the world. Our director Ivan is Indonesian. Myself as a producer, I'm from America. And we have our cinematographer Simon, he's from New Zealand. Some of our camera team is from France, and the rest of our team is Indonesian, mixed from Jakarta, from Bali, from Sumatra. It's just really cool crew, and the one thing that we all have in common is we love this country. Saya tahu ini special project. Jadi kita di sini hampir sebulan. Kita harus melakukan riset, kita harus melakukan scouting. Kita membutuhkan tim yang solid. Dari sudut pandang saya memilih orang-orang yang tepat, yang good vibes, yang punya positive energy. Untuk bisa saling bersinergi di project ini. Really nice team here. It's also one thing with the cinema industry is when you're working with the same tools, it's a language that's international and universal. So the team here are amazing. The camera team is top notch, world class. Same with all the team I've worked with. It's really cool to see. I think everybody has their own unique style of working, and everybody comes from a different background, whether they worked in film in Indonesia or in other countries. But it's really cool to see everyone here is teaching each other. You know, there's some things that we all think we know, but someone else does it a different way, and we learn to collaborate together and do something that's better for everyone. So I think it's a really cool learning process. The team here really feels like a family after being here for this long together. So it's a really cool experience and a little mix of cultures, but it's really fun. Kita udah ngelewatin semua, dari mulai prep, Regi yang gila-gilaan, meeting, berantem, nangis, jatuh, pakai tongkat, semua udah dilewatin. You guys awesome! Ini bukan sekedar iklan. I love you, Pak. Yeah. It's a wrap, guys. It's a wrap. Yeah. It's a lot of work that goes into this, you know, in such a small amount of time. But we have the best team to do it, and it's been very difficult. But I'm really confident that we'll be able to pull something amazing out of it. Semoga film ini bisa memberikan value buat negara kita, bukan hanya secara alamnya, bukan hanya secara tempat untuk berwisatanya juga, tapi juga memberikan value-value yang lain dan perspektif baru buat dunia internasional untuk melihat betapa indahnya Indonesia. Wonderful Indonesia. Alat ini namanya Kasapi. Penciptanya Opu Raja Subawon. Talinya 2 atau senarnya 2, tapi suaranya bisa sampai ke langit katanya.